Khanizikhethela uba ngupherhi. Bendizikhethela uba ngupherhi. Ndiske ndavuka ifriji empty. Ndiske ndavuka ifriji empty. Ah, ya ekhaya bekhala ningahlala kanjani? Khona abantwana basekhaya bazawukhula kanjani? Kumele unyakazi mawuhlele ekhoneni uzayithola kanjani? Okonda sibana hlala phansi noba zitsala kanjani? Intombazana mna ndiyiplita ngondimdaka kanjani? Ndimbona uxarha ubambe yona mna ndizayiyeka kanjani? Le phikaphizo nam zayidlela indlala ndikhathele ukulamba khandi zikhethele uba ngubherhi. Ndiske ndavuka imbizi empty. Ndiske ndavuka ibhimi empty. Imilimila itholakala efemelini badikiwe ndim. Yabona istranger mna ndisithanda kanjani? Abafo bethu apha esitratweni yazi bandibheyila kanjani? Mandiqhubekile bahlupheka kanjani? Bathanda undibona ndonwabile kanjani? Ingoma zami uyazi bazithanda kanjani? Mandiyekelela kuphela ithemba bandikhuthaza kanjani? Abanye obherhi they don't judge me cause they know.